Sige. Okay, shoutout time, boys! Shoutout kan Jimmy Buwal. Ulam ka ba? Shoutout kay Samjid. Libertini. Shoutout kay Winnie. Ayan, Trinity. Shoutout. Yung mo dyan! Shoutout kay Ate Junalyn Birano. Ang sinugatan. Umagkabon man ang hipon. Bagwat ka! Wakaw! Shoutout kay Kilvinger Vlog. Kamo? Shoutout. Shoutout sa ako silingan si Kurt Consigna.